Төрөөбүт дойдуга таптал үтүө холобурун Никифор Кутугутов салайааччылаах Таатта дальнобой түмсүү көрдөрөр. 5 сыллааҕыта төрүттэммит түмсүү үгэс быһыытынан субуотунньукка таҕыста. Ыарахан уйуктаах массыынанан ыраах айаҥҥа сылдьар Таатта дальнобой түмсүү 5 сыллааҕыта төрүттэнээт да нэһилиэк 100 сылынан 100 маһы олордубуттара, күрүө хаһаа туппуттара. Билигин бу мастара силигилии үүнэн бөһүөлэги киэргэтэллэр. Оттон 2016 сыллаахха бу алгыстаах айан сквери тутан биир дойдулаахтарыгар бэлэх ууммуттара. Түмсүү саас ахсын манна субуотунньуктуу тахсар. Бу көҕөрдүүбүтүн хатыҥ оҕордойдубут. Урут кута талах этэ. Онон талахпыт атаан үүммэтэ дьиэххэ дуу хайдах да. Ол иһин хатыҥҥа улартыбыт. Бу инникитин уонна нэһилиэкпит администрацията бу искибиэрбитин олох үчүгэйдик биэбэйдии этэ диэн аныыбыт. Бачча хайаабытын. Өһүөккэ олордохтор хоторуттан хылына айан олордооччулар. Оннуттан көрүстэ сылдьыахтара диэн эрэнэбит. Уйбаан Протопопов 17 сааһыттан пенсияҕа тахсыар диэри суоппардаабыт. Түмсүүлээх буолан тулаайах курдук санаммаппын диэн санаатын үллэстэр. Пардаабытым биээн сыл буолла. Урукку хос биэс сыллаабытым. Онтон пенсия тахан бараммын бу ону маны үллээбитэ буола сатаан бараммын онтон хайдара тэрилтэтэ хаалан хааллыбыт ыҥырбыттара. Түмсүүлээх үчүгэй буолла. Ветеран быһыытынан сылдьабын. Суоппардар кэргэттэрэ үлэттэн туора турбаттар, куруук күүс-көмө, өйөбүл буолаллар. Һылайы маннык мустабыт, һылайы маннык кэргэттэрбитин өйөөммүт бары тэҥҥэ бииргэ үлэлиибит, субуотунньуктуубут, ыһыах тэрийсэбит, барытыгар бииргэ сылдьабыт. Наһаа үчүгэй һаллайааччылардаахпыт, Людмила уонна Никифор. Наһаа үчүгэйдик түмэллэр барыбытын. Уже быйыл бэһис сылбыт буолла. Түмсүүлээх баатык бары тэҥҥэ сылдьабыт. Түмсүүгэ Тааттаҕа олохтоох итиэннэ атын сиргэ олорор Тааттаттан төрүттээх ыраах айан суоппардара барыта 134 киһи төрөөбүт дойдубут чэчирии сайдарыгар дьоһун үлэни оҥороллор. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.